Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom saib hab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no tau rov qaab lug thaij duab rau peb sawv daws tau saib ua ke lawm na, ces hnub no ho tuaj saib teb kas fes na. Lub caij no ntuj qhuav kawg li ces kas fes qhuav heev na, ces yuav tsum tau ywg dej es txhaj le yuav tawm paaj no, yog twb ua ua cov paaj li lawm los yog tsis tau dej ces yeej tsis tawm paaj li no na, yog ces yuav tsum tau ywg dej. Ces lub caij no sawv daws kuj ywg ywg dej li, ces kuv ho tuaj saib puas tau tawm paaj es yuav ywg dej no na, yog ces kuv tab tom tuaj khu tau dej es ywg lawm na, ces kuv thaij rau peb sawv daws saib saib kev ua teb kas fes nws txuj kev ho ua li caag yom, hab kws nws ho yuav ua li caag li tau noj no yom. Kas fes ces nyuaj khwv kawg li na cov phooj ywg, cov taag los tseem yuav mus tu, yuav mus ywg dej tso chiv li ub li no es txhaj li tau noj no yom, ces yog ib qhov kws nyuaj tu kawg. Ces tej zaum peb cov kws nyob rau tej teb chaws kws tsis muaj kas fes no yom, ces peb tsuas yuav tau yuav coj lug haus xwb, ces peb tsis paub has tas txuj kev tu kas fes ces ho zoo li caag no. Ces kuv ho thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib na, mej ho raws kuv qaab hab es ho mus saib saib kuv ho yuav thaij zoo li caag na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no ces yog thaaj teb kas fes na, ces nws twb qhuav qhuav li no lawm yom, nws twb qhuav kawg. Ces lub caij no ces tej qhov chaw kws cog tau kas fes ces yuav tsum yog lub caij no, yog lub caij kws qhuav no yom, es txhaj li yuav kas fes txhaj li yuav txi. Yog tas yog lub caij no es ho tseem lug naag tsaus huab li lwm qhov chaw no ces ho tsis loj kas fes hab ne, cog tsis tau ne. Ces cov kas fes no ces nws muaj caij ntuj naag muaj caij ntuj qhuav es nws txhaj li yuav zoo tau hab txhaj li yuav tawg tau paaj no yom. Yog tej xyoo kws nws ho muaj muaj naag no ces tej xyoo ntawd nws ho twb tsis txi pes tsawg no yom. Yog lug naag ntev no ces hab tsaus huab no ces yuav ua rau tej paaj no lwj taag, tej paaj txiv kas fes no lwj taag tsis loj lawm ne. Yog tshav tshav ntuj li no no nws loj ne, nws yuav tsum yog ua cov paaj li no taag es nws txhaj li ywg dej rau nws txhaj li yuav tawg tau paaj no yom. Yog tas yog lug lug naag no ces nws pheej hlub lawm no ces nws tsis ua cov paaj na. Ces cov no yog cov kas fes kws yau na, nyob qaum teb ces mej cog cog no yom. Tab sis peb teb chaws no no ces peb tsis cog cov yau yau no ne. Cov yau yau no no mas nws tsis nyuaj tu tag, tab sis mas nws yog ib cov kws nws txi tsis ntau pes tsawg no. Nws txi tsawg tsawg li hab nws cov cig tuab tuab lug li nyuaj nyuaj de li ces peb ho tsis cog, ces peb ho cog cov no. Cov no no mas yog ib cov kws nws txi ntau heev os. Nws txi ntau heev hab nws kuj txi tau zoo kawg hab tsis nyuaj de ne cov no. Ces kuv thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib li no xwb. Lub sij hawm no sawv daws tab tom ywg dej zuj zawg lawm na. Ces no tag nrho rau puag pem tej no puav leej ywg dej lawm ne. Kuv thaij cov kws puab ho ywg dej rau peb saib saib zoo li cas ne, mej ho saib saib huv lub sij hawm no. Kuv ua lug ze ze rau peb saib. Ywg li no xwb ne. Ces kev tu kas fes no ces yuav tsum muaj dej os, es yuav tsum ywg li no xwb. Es nyob rau teb chaws no no ces yog ib lub qhov chaw kws cog kas fes xwb no yom, ces koom ti puab ua ib cov tsuag dej li no ne, ua ib cov kws nws ci ci tsuag nws li no xwb no yom, ces yuav tsum tau mus yuav cov no lug caab cob mus tuam dej lug. Hab txawm li ces yuav tsum yog yuav maiv nqug nraag tej haav lug no yom, txhaj li yuav cog tau no yom, txhaj li yuav muaj dej ywg no yom. Zoo li no xwb ne, cov no no ces nws ci ci tig nws li no xwb, nws ci ci tig nws li no mus li no mus xwb ne. Es niam txiv kuj tsis yuav leej twg yuav mus qoj lossis yuav rhu tes ywg no yom. Ub, pem no kuj ywg ob tug li no ne. Tus pem no mas tig yoo ne, mej saib nws yeej tawg ncig los li ntawd xwb, nws tawg ncig los li. Ua sab tim no kuj ywg ib tug li no. Ces kuj yog ib lub qhov chaw kws khwv nyuaj heev na, khwv nyiaj khwv txiaj ces yeej nyuaj kawg. Es tej qoob tej loo no no ces cog tau los yus kuj yuav muab coj mus muag, es coj mus ua ib daim nyiaj siv no yom. Ces nyuaj nyuaj rau peb txuj kev khwv laj khwv teb li no yom, nws zoo li ntawd xwb ne. Ces kuv ho tuaj saib teb ho tuaj thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib li no xwb. Peb txawm kuv thaij tsis zoo saib los peb lam saib ua kev lom zem xwb ne. Nws ua cov paj nto plhawv ntsis li no xwb ne. Li no cov no tsis pom leej yuav txwv txwv no ne. Cov no yog tas yog ywg tau dej hab tua tau tshuaj tej ko no no mas nws puav leej yog txwv xwb os. Nws ib lub paaj li no no mas nws yuav tsum yog ua li plaub lub txug li tsib rau lub txwv ne. Kuv thaij ze ze rau peb saib ne. Nws ib ntsauv li no, ib ntsauv li no no mas nws có thể yuav ua li 30 lossis ua nyog li plaub tsib caug ntau lub ne. Cov no ntag, plaub tsib caug ntau lub nyob rau ib res li no ne, lossis nws kuj ua tau li kws tej tej tauv li no mas yuav ua li ib phoom teg tej ko li txwv no yom, yog ib qhov kws txwv ntau kawg li hab cov phooj ywg. Tab sis yog ib qhov kws dau twg mas poob nyiaj ntau kawg li hab. Ib xyoo twg no mas tso chiv no mas có thể yuav tsum poob li 50 ntau caum tej ko txhaj li yuav tu tau ib cim kas fes hab ne. Tsis li ntawd ces yeej tsis lov li ne. Nyob rau thaj tim no no mas lawv puab tab tom ywg dej taag es tab tom tawg paaj zog zog no ne. Thaj kws puag tim roob no kuv ua lug peb saib ne. Nws zoo li no, tawg paaj taag ntag na. Tawg paaj dawb paug li no ntag. Kuv lub maiv nkoos tsis tau lug ze na yom, tau li no xwb ces tej zaum nws kuj huab huab li lawm yom. Thaj puag nraag qaab no los kuj ywg taag li no ne. Thaum ywg taag li no no ces tawg tawg paaj li los, tawg paaj dawb vog li no ces nws cov paaj zeeg ces nws yuav txwv txwv lawm ntag ne. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ces kuv ho tuaj saib teb ces ho tuaj thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb ne. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kws mej ho caum kuv no yom, ces mej ho mus paab maj caum kuv hab rawj kuv qaab hab ne, ces kuv Hmoob lub neej Hmoob TV yuav mus thaij ntau yaam rau peb sawv daws tau saib ua ke hab ne. Ces thaj teb no no ces peb twb cog tau ntev ntev lawm os, cog tau ntev ntev lawm. Muab has ces twb cov kas fes no twb cog tau li 10 ntau lub xyoo lawm ntag na. Ces nws kuj ntev tsawv lawm hab no. Ces yog ua kas fes ces thaum yus cog tau lawm ces tsis tsum yuav cog lawm ne. Nws cia li ua li ntawd noj lawm xwb ntag. Ces ho thaij me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Hnub no tuaj saib teb ces tsis ua dab tsi ces ho thaij teb kas fes rau peb saib xwb na. Es mej ho paab maj caum kuv qaab hab mus hab saib zoo li caag ne. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo sab tau lug ntsib peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau tam sim no na, ces kuv ho thaij me ntsis duab li no rau peb sawv daws tau saib kev ua laj ua teb tej ko xwb na. Cov kas fes no ces tab tom ua cov paaj es yuav tuaj tsuag dej na. Thaum peb tuaj tsuav dej ces yuav tsuag ntev tsawv thiaj li tsuag tau tag. Yog tsuag li ntawd xwb ces yuav tsuag li ob lub vij tej ko thiaj li tau tag na yom. Ces li ntawd ces nws kuj sij hawm kuj ntev ntev li ua kev kas fes tej ko ces nws tsis yooj yim no yom. Nws tsis yooj yim ces yus ho yuav tsum tau ua ntev zog thiaj li yuav zoo no yom. Ces peb cov kws nyob rau lub qhov chaw, tej zaum mej tsuas yog tuaj ua zug de kas fes xwb, mej tsis paub tag kis tus kas fes nws ho zoo li cas no yom. Ces mej ho tuaj no los tus tswv teb ntawd nws muab nqi zog tshuam tshuam raws mej sab xeev no los mej ho txhob cim cim na, vim peb tus kas fes ces nws kuj poob ntau heev, nws kuj poob ntau heev. Yog tas nqe kas fes sab mej tseem yuav sab no ces yog ib qhov kws twb tsis loj na tsis no mas ces puab txhaj li tsis tshua zoo sab, txhaj li sib sib cig los txhob xav li cas na. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kws mej caum kuv qab hab raws kuv ne, mej tseem qee zog tej lub sij hawm muaj nqis hab tseem ceeb kawg los caum kuv lub neej Hmoob TV hab hais ua tsaug ntau rau peb, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim video ne. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, peb sawv daws nyob zoo na.